Assalamualaikum, aku punya minuman jahe merah dari Awesti. Kita seduh dulu yuk. Ini dalamnya bukan hanya jahe aja, tapi ada serehnya, kayu manis, cengkeh, dan juga gula. Nah, kita buka, terus tinggal tuang aja ke cangkir. Harusnya ini satu cangkir 3 sendok teh, cuman karena gak mau terlalu manis jadi 2 sendok setengah aja. Wangi jahenya udah kecium banget. Ini satu cangkirnya untuk suami, karena kita lagi gak enak badan, lagi batuk-batuk, minum jahe enak banget, tapi tetap ditemenin sama gorengan.